Wak, na promé lugá e siman katóliko nos ta selebrando huntu ku e siman di músika. Nos ta un skol katóliko, pues nos ta karga e identidat di nos skolnan katóliko den tur nos lèsnan mainta, nos programanan ku nos ta kuminsá semper nos tin e parti religioso, kual ta bin huntu ku e músika tambe religioso. Maestranan ta duna tareanan i maestranan ta ta papia dje muchanan di e parti religioso i semper ku e parti di kanto huntu komo un skol katóliko kantonan religioso i ya den nos skol nos ta karg'el hopi tambe dor ku nos tin un kor tambe, Kor Margarita, ku ta un kor spiritual kual e ora ei nos ta kanta na misanan anto nos ta karg'el hopi pisá den nos skol. Aki nan e kor Margarita ta muchanan di skol mes. Na momento ku nan ta den grupo kuater, nan lo por hasi un, nos ta hasi mene un audishon kaminda ku nos por laga e muchanan drenta ori den kor. Anto nan ta sigui te na grupo ocho, nan ta keda den e kor Margarita, ke men ta muchanan di nos skol mes. Anto nos maestranan mes tambe ta guia e kor, kual ta ami mes persona huntu ku jefrou Eliante, anto huntu ku jefrou Marilyn ku no ta na skol mas, Pero cu ainda ta yuda nos cu hopi amor.